Сәләм, дуҫтар! Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм, нисек йәшерен хаттар яҙырға. Беренсенән, беҙ һеҙҙең ғәҙәти һәр ваҡыттағы браузерға, күп төрлө сайттарға барабыҙ. Мына ул, мәҫәлән, Google Chrome-ды астыҡ һәм мына Google Chrome-да төрлө YouTube каналдар, төрлө ниндәй икенсе сайттар асылған. Беҙ шуны эшләнек, сөнки беҙгә кәрәк күп төрлө трафик. Шул трафик мына мында бар, ул бара. Күп-күп ниндәй трафик, мына мында күп нимә бара. Һәм яҙыла. Яровая закон буйынса. Аҙаҡтан беҙ Tor браузерға барабыҙ. Start Tor браузерҙы ярлыкка баҫабыҙ. Был браузер, Tor браузер, һеҙҙең флешкала булырға тейеш. Флешкала ул булһа, бер кемдә лә һеҙҙең шул браузер бар тураһында белмәйәсәк. Браузерға барғас, protonmail.com тигән сайтҡа барығыҙ. Ананда бар sign up тигән. Sign up, мына мында бар төрлө пландар. Free ул буш, түләүһеҙ. Түләүһеҙ планда 500 мегабайт урын бар. Select free plan баҫығыҙ. Әҙерәк кенә көтөргә кәрәк. Һәм әйҙәгеҙ, мына мында һайлайыҡ үҙебеҙгә ниндәйҙер логинды. Шулай логин булһын. Мәҫәлән, шулай. Пароль, мәҫәлән, шулай булһын. Логинды, парольды ҡуйҙыҡ та. Мына улар. Һәм create account баҫабыҙ. Confirm. Мына мында төрлө ниндәй, әлбиттә, беҙгә анонимность кәрәк. Анонимность өсөн беҙгә үҙебеҙҙең ысын имейлды күрһәтергә ярамай. Ысын телефонды күрһәтергә ярамай. Һеҙҙең левый телефон булһа, левый симка булһа, шул симкаға, левый симкаға һәм левый телефонға һеҙ эс эм эс-ты һайларға алаһығыҙ. Левый имейл булһа, левый имейлды һайларға алаһығыҙ. Аҙаҡтан левый имейлдан килгән хатты әлбиттә юҡ итегеҙ. Корзинаны тоже юҡ итегеҙ. Бер тапҡыр ғына улар шул хатты ебәрәләр. Сөнки даже һеҙҙең левый имейл, уның ай пи адрес буйынса һеҙҙе табырға була. Һеҙҙең имейлда, исем һеҙҙең исемегеҙ түгел булһа ла, һеҙ ошо имейл ул һеҙҙеке тип белергә була. Сөнки адрес буйынса кешеләр анда кем эшләй, шул кешеләр белә нисек һеҙҙе табырға. Сөнки ай пи һеҙҙеке. Ә мына мында Tor браузерҙан ай пи һеҙҙеке түгел. Ну, әйҙәгеҙ, минең левый имейл бар, шул левый имейлда мин мына мында хәҙер яҙам. Мына шул минең левый имейл. Send тип баҫтыҡ һәм көтәбеҙ. Мына ул хат. 2, 6, 8, 7, 4, 1. Ошоно беҙ алабыҙ ҙа һәм мына мында ҡуяйыҡ левый имейлдан. Complete setup. Хәҙер мына мында беҙҙә яңы имейл була, Proton Mail-да. Был ваҡытта беҙ левый имейлдан ошо килгән хатты юҡ итәбеҙ һәм корзинанан тоже уны юҡ итәбеҙ. Бер кемдә лә белергә тейеш түгел, беҙҙең Proton Mail-да почта бар тип. Шуға ошонан тоже вис нәмәне алдыҡ. Мына ул беҙҙең уже Proton Mail-да яңы почта бар. Финиш тип баҫабыҙ. Һәм әйҙәгеҙ, ниндәйҙер серле хатты яҙайыҡ. Compose. Үҙебеҙҙең ошо адресҡа яҙайыҡ. Ну, әйҙәгеҙ. Ту proton нөктә ком. Әйҙәгеҙ, яҙайыҡ. Был бик серле хат. Башҡорттар алға. Менә шулай. Һәм әйҙәгеҙ, мына мында бар, мәҫәлән, attachments тигән. Һәм мына мында һүҙлек. Ошо файл һүҙлек тип атала. Һүҙлекте мында ҡуяйыҡ та һәм ебәрәйек. Send. Confirm. Әҙерәк кенә көтөргә кәрәк. Был хат ебәрелә. Мына ул килде inbox. Мына был хат килгән. Был бик серле хат, башҡорттар алға. Мына ул һүҙлек. Һүҙлекте асырға була. Ну, save ул һаҡларға, open ул асырға. Әйҙәгеҙ асайыҡ. Мына беҙ был хатты астыҡ. Нисек йәшерен хаттар, e-mailдар яҙырға. Ул название, әлбиттә. Шулай. Әлбиттә, был хатты ебәргәс һәм алғас, вис нәмәне алғас, уны юҡ итергә кәрәк. Мына мында бар трэш. Трэш ул корзин була. Ошонда ла уны удалять итергә кәрәк. Delete. Confirm. Шулай, хәҙер был хат бер ҡайҙа ла юҡ. Беҙ ебәрҙек уны, алдыҡ һәм уны юҡ иттек. Әйҙәгеҙ, мына мындан сығайыҡ. Мына мында күренә беҙҙең IP. Беҙ хәҙер Румыниянан. Хәҙер әйҙәгеҙ тикшерәйек, был почтаға төрлө I P-нан барырға буламы, юҡмы? Тағын бер ваҡыт тапҡыр Start Tor Browser тип баҫабыҙ һәм әҙерәк кенә көтәбеҙ. Көтәбеҙ. Мына мында әлбиттә трафик бара. Һис нәмә яҙыла. Ҡыҙыҡ ҡына сумаистар. Мына асылды. Protonmail.com сайтҡа барабыҙ. Беҙҙең IP Либериянан. Либерия ул Африкала. Логин. Логин. Мына ошо беҙҙең логин. Пароль. Төрлө имейлдарҙа, мәҫәлән, gmail.com, анда төрлө I P адрестан керергә ҡыйын. Был имейлға төрлө I P адрестан керергә була. Интернет-кафе менән бер телефонданмы, икенсе телефон менән, левый телефонмы, левый түгелме, төрлө дәүләттәрҙән был ProtonMail тигән почтаға керергә була. Һәм был ProtonMail почта һеҙҙең исемегеҙҙе бер нәмә лә һорамай, яҡшылап ҡына вис нәмә эшләй. Шуға ул secured, безопасный почта тип атала. Һәм серверҙар улар Швейцарияла. Мына шулай. Мына шулай. Беҙҙең хат мында юҡ, сөнки беҙ уны юҡ иттек. Һәм мына мында икенсе I P-нан керҙек. Хәҙер беҙ United States, Американан мында килдек. Шуға күрә был protonmail.com адресымны белегеҙ. Һеҙгә уңыштар теләп, хушлашам. Һау булығыҙ.